Kodwa lapha sinoThabani Thabai noDavid Sukude, bona bebalwela ku-featherweight division. Mzuliswano okuqala sazi ukuthi manje kuyozala nkomo. Sabhekana. Nangu Thamayi ngeke. Hey, i-boxing ndandiyithanda. Kuba ke ubunantsika ujim jim ebethana nee-punch bag nee-skipping rope kanjalo njalo. Endithathe nee-road work. Ya. No Ali nguyena ndandimthanda kakhulu uAli. Banintsi bona ii-boxing nantsi endandizithanda. Kodwa ezazihamba phaa nguAli noNantsika, noNcitha noMatlala. Nazi ke ngoku uba njengoba bendijima nje okanye ikhona ideyithi yokuba nizwane niyodlala kwenye imayini njengakoomaHartbeesfontein. Xa nifika enantsikeni ezimayini tshayile funeka uye emsebenzini. And into ababeyenza bebekwazi into yokuba batshise kwezinye izikwele ngoku laa thuli lubambane luzode luzofika kwesikwele sethu. Luthuli lo mgodi lulo lundilimazileyo. Ndahamba ndiyolala esibhedlele, ndibuye ndisebenze xa sendingcono. Ndibuye futhi ndibambe le nto ndihambe ndiye enantsikeni ndiyolala esibhedlele. Ndahamba ndilele kathathu ngoni ngapha. Ndagqiba ngoba hayi mandibuye ngeke. Ndiphelile, sendiphelile nam ndizibona uba heyi sendiqhuba kanzima. Kuba ndachukuma nje kancinci, hayi siyenyuka. Funeka sosuke ndibe ndihleli endaweni enye. Uba ke ndachuma nje hayi siyenyuka. Ndithi ke yeyona nto engenawuphela le. Wes ke kule game ndibuye naye esibhedlela engakwazi nje uhamba. Ehamba nge-wheelchair. Ndithi ke mna ndimkhupha kanjani umntu onjeni? Kwathiwa ugqirha bohlulakele. Ngoba ndiyayibona imo, umntu uva uzawuhamba. Ndaze ndizixelele. Kanti ke hayi, akuzuba njalo. Ndazicengela ke ndazova ngoJanyuwari, njengoba kunguNovemba, Disemba, kungekho nto ayityayo. Kwazothi ngoJanyuwari ndamva ethi ulambile. Ndakhawuleza isidudu ebusuku, wasisela ngemagi. Isinxephezelo sikhona akuyi-83,000 endasifumanayo malunga nokugula oku uba ndibuye. Isithi qha ke ndayithatha kuba kwakungekho nto ndandinokuyenza. Kuba nangoku kwalapho kuyo ndathi ndadibanisa ukwakha, ndancedisa apha ekwakheni. Kuba sendidibanisa ne-Provident Fund le. Ndazama uba ngeke, mandithi noba ndiyagula noba ndinjani kodwa ndibe ndinayo indawo yokuhlala. Hayi yona ingekho tutu loo mali. Njengangokuba ndithetha ngoku, heyi ndiyakhathala, ndiyakhathala.